Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Kita betemu sekali agi ba tusun kedua ba segmen kitai ba rumah panjai tu becherita betela ke pengidup kitai ke ngidup kediri ngemansang kediri ba dunya injau tu tang semua nya bisi penguji. Nyadi aku nampung baru cherita aku enggau Cikgu Mauh aaa pengajar Cikgu Mauh anak Janting ke sehari tu. Nyadi sekali agi ku ngarap ke kita ke ninga aaa jaku randau kami duai tau like kini tau komen kini tau share enggau enggau bala-bala ke bukai keni chara orang enda bidik lansik chara orang OKU. Kena meda ulih ngemansangka diri, ulih ngemajuka diri dalam semua pengawa, dalam pelajar, dalam pengawa, dalam kereja, dalam diri sebilik. Nyadi ke sehari tu uhh jaku randau kami duai ba rumah panjai kitai tu uhh dikenang tua jauh agi uhh iya nya. Keni ke penusah ke ditapi tuai tauka cikgu mawah tu ba sekula udah iya ke ngejangka diri ari Sungai Serausung iya besekula ba sebengkah sekula di negeri Kuching tu. Nama berita sehari tu cikgu? Oh manah berita sehari tu. Jadi terima kasih ngan nuan Cikgu pengajar ke ulih meri awak nuan ke saritu nampung aaa kenang tua ba tusun kedua saritu. Nyadi tua aaa terus ga cerita tua bekeni nuan ke napi sekula aaa ba endur orang jauh ari apai indai nuan ke aaa ba negeri Kuching tu nadai asai ku nadai kaban belayan ke ngaum kitai. Aaa laban kitai ke agi mit umur tujuh taun lapan taun agi susah enda ninga ke apai indai agi agi baruh ketiak indai meh nya neh. Au. Bisi keda agi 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 gali ba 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 uyut keda maya nya lah. Okey ulih ne pengajar cherita aaa tentang tentang nya kini. Emm terubah. Aku dah nyung deka Kuching agi ingat ku laban maya suba idup agi tusah semua. Apai ku nadai ulih enggau. Amai ku ka meh sekula Kuching. Tai atai di Padang Bilun meh pagi Padang Bilun Sungai Mirah meh nya. Apabila lebuh apai ku nganjung ku nepan bilun seduai tuai rumah kami nganjung nepan bilun. Nya tadi tinggal sida meh aku Padang Bilun nya. Apu asai ka pulai asai. Deh debai indu bilun niki bilun semua. Tong insan mai kemaya nya. YB. YB tong insan. Lubai atai Kuching. Gaga meh aku tadi lebuh atai ba rumah rebuta ba jalai Unting Sui tu kumbai kitai Blind Center jaku kemaya hari tu. Aaa baka YB ga aku ga. Lalu deh sambut laban sida dulu ninga berita aku. Lalu deh sambut sida dia aku tadi. Atai dia laban Tu nyun cerita tentang aku ke sekula tu tadi. Laban aku tadi uhh meh meda sebedau sekula sampai darjah tiga. Okay. Sampai darjah tiga nya atai di Kuching tadi aku kena belajar braille. Ku meh chara braille. Braille tu tadi neh. Laban aku agi bisi meda mit mit terubah aku megai enggau meda ti nya nama tu tu. Bukan leka-leka sabi. Ya mit mit leka-leka tulisan nya deh. Peda aku nasib baka leka sabi. Dah nya. Uhh hari siti lebuh ku atai hari dua hari tiga aku lalu bai ke sekul ba sekul Ting Sui ngena van kami kin atai da sekul tadi aku lalu belajar belajar baka da bukai tang siti penanggul aku main suba aku tu tadi enda nemu jaku melayu jaku melayu enda nemu mina aku nemu jaku iban lalu nemu jaku hokkien mimit mimit deh laban aku suba tinggal apai ku turun nasi cina nyaga aku. Aki niang aki ke sebut nama niang Siu Cina ba. Au. Jadi jaku Hokkien tu ulih ku berandau enggau orang. Au pia. Au. Tampuk-tampuk lah. Ha nya tusah meh spek ko. Hmm. Laka belajar jaku Melayu tu. Hmm. Ha cikgu ngajar aku tapi bisi siti cerita tu. Minta ampun ah. Hmm. Salah enggau kasar mih. Sekali cikgu tu nanya Siapa kentut? Ku cikgu. Hmm. Saya cikgu, ku aku. Au. Dah nya atai cikgu ni tadi lalu nganu aku. Nekung dia. Au, nama dia ketua dalam kelas ku ya. Au. Ukai aku nadai nama nama dia lebuh aku nanya siapa ketua nama dia saya. Hmm. Ku enda nemu nama tu kenuan ku aku meh nya. Nya lah laban tadi agi ingat ke enda dah. Hmm. Laban aku datai tadi udah udah kelas school tapi aku terpaksa Belajar darjah satu baru yo. Au nyu nyu nikal belakang Nyu nikal baru. baru. Au. Laban aku tu datai ujung taun, hmm. tahun 80 enda enda ga darjah satu. Hmm. Tahun 1981, hmm. umur 11 tahun, hmm. baru aku darjah satu. Au. Tahun 1982 ketegal ada orang buta datai ke tadi dah. Hmm. Aku ulang ke darjah satu yo. Nganti baru kan eh? Nganti baru. Dia tahun 83 saya ko. Hmm. Baru aku darjah dua. Pikir umur 13 tahun aja dua. Hmm. Dia nya pom satu umur berapa umur aku deh? Oh. Dah 18 tahun eh. Hmm. 18 tahun tu 1988 betis sudah bulur, dagu udah beragum, malu-malu nurun school. Ah, nyu ngenang nya cikgu, nyu hmm. nyu ngenang baka uh, bayar sekolah dia tu. Enti baka sekolah dia tu kita ngisi data nembiak nya hmm. mesti ke nitih umur lah kelas tu ke deh. Ah, tang maya nya aaa kepala pengajar tauka prinsipal maya nya iya bisi aaa dikumbai orang aaa bisi authority aaa ngasun nembiak nya tadi. Nyadi penanggul ke aaa nama nya data pelajar nya nadai ngacha nadai menanggul meh maya nya neh. Maya nya suba orang enti nentu ngira umur ne bukan mina kena meda aja orang meda pun bisi umur 12 taun baru dejah berapa dejah berapa. Amai maya aku suba ke nya meh cikgu. Yang kedua. Laban kitai orang kurang upaya tu sida bisi delay dua tiga taun meh nya. Au. Tapi diatu udah setaun nya delay. Au. Setaun ba pemeri, setaun ba ba Secondary. Ah, secondary. Reti enti enti diatu form four eh form four ka 14 taun ulih form one diatu Au. form satu. Hmm. Kami suba agi 16 17 ke ulih form satu. Hmm. Nyadi aaa agi ga pengajar ngingat sapa ke cikgu-cikgu ke kala Munyi ku tai ngajar nuan maya nya ingat cikgu. Ingat sida cikgu gunggu ha ditu udah pinchin. Udah pinchin ga. Ditu ba semerahan dia ya. Meri terima kasih ngan nuan cikgu gunggu ketegal pemanah nuan udah meri pendidikan pendidikan enggau aku nya. Cikgu Siau ha cikgu Siau pun ba semerahan din. Niang cikgu GT kelia cikgu George enggau mayuh agi cikgu bukai lah ke ba sekolah rendah tadi. Nyadi ari asil nama nya iring sida iya ulih ga ngemansang ke cikgu neh sampai menengah. Ba ulih nuan nyerita ke mimit keni ke disebut sekula percantuman tu tadi cikgu. Okey. Au nya ninga cerita aku dah. Maya kami ba sekula Unting Sui suba kami kumbai ran kelas integrasi. Kelas integrasi tu tadi reti nya sekul buta tu tadi sekul pendidikan khas tu tadi. Begulai enggau orang mayuh. Begulai enggau sekul biasa tang sida iya ba kelas kediri. Aaa kelas kediri chunto ba SK Unteng Sui suba kami bisi diungkupka dua buah kelas kena kami kena meda belajar. Aaa ke bukai nya bisi orang normal orang meda deh. Nya nya kelas baruh kelas satu nembiak darjah satu dua tiga. Kelas dua tingkat dua tadi. Nembiak kereja empat, lima, enam. Main suba cukup merinsa laban cikgu baru ke dua iko. Tiga iko, empat iko ja ngajar kami main suba. Deh. Jadi jadual cikgu enti cukup penuh. Nadai masa ne cikgu ngetu. Mina ngetu maya ngirup. Ngirup ja. Jadi itu ke nya tadi udah ku habis sekolah rendah tadi ba SK Unting Sui, aku nyambung ngagai SMK Batu Lintang. Sebenarnya pengajar reti nya tadi ba pencantuman tu tadi endang sigi Aaa ba pemeri satu pemeri dua ne deh sigi orang enda meda aja meh nembiak buta aja meh maya nya neh. Aaa nya kai pencantuman dia tu sigi te kelas integrasi. Kelas integrasi tu orang buta aja lah. Okey. Dah nya apabila aku masuk ngagai kelas aaa pom satu taun 1998 maya nya aku umur 18 taun darjah satu tingkatan satu aaa menurut nya kami masuk ba integrated program. Kami integrated program tu ke. Kelas percantuman. Ah, integrasi. Ha. Integrated eh, program. Dunya ba sekul nya tadi uh, semua orang medak megang lah. Mm. Kami kena medak tahun nya seingat aku kami ke form 1 bisi 3 iko ja. Oh. Kami sekelas bisi 45 iko. Reti nya kita nya tadi uh, begulai enggau orang ke biasa, nembiak ke biasa oh, begulai menyelat sirah biasa. Berkongsi enggau pengajar, cuma kita ngena uh, namanya uh, braille enggau braille ke kena kita nulis nya neh. Hmm. Mayuh orang nemu kini cara kita belajar, ku meka madah kita kini cara belajar. Hmm. Kami main suba enda sigi begulai enggau orang bukai, cikgu ngajar di mua, kami ninga di belah di tempat duduk meh. Hmm. Tapi kami kena meda main suba, beri cikgu duduk paling mua. Au. Ami nyamai ninga cikgu bejako dah. Nya kami tadi enti bup kami ngena braille, ngena Au. braille enti nulis kami ngena braille tadi. Au. Ah braille tu kai type. Ku mai kita type meh. Hmm. Jadi Kita berita jadi tanya. silibus tu tadi nada nada pengurang lah hari ke, uh, student ke numur baka bahasa Malaysia tu tadi. Dari segi silibus belajar ke silibus yang sama. Sama sama. Hmm. Semua utai sama. Hmm. Ngaga kerja rumah sama nanti dia nak ngaga kena nanti dia nak ngaga kerja rumah kena anu sama kena anu, kena hukum sama kena hukum. Au. Nak ngira dia medak ka dia nak medak ka. Hmm. Cikgu nak segi adil. Au nya pemanah main Hmm. cikgu main nya neh. Cukup mana? Laban cikgu ka meri pengidup ngagai kitai nu ke dek. Ya. Ha, lak ke kita tu sama semekih enggau orang ke biasa nya ke benda nya. Hmm. hmm. Nya pemanah ke program uh, integrasi tu tadi neh. Oh, Nanti Dini kami belajar matematik atau belajar sains eh? Au. Bisi gambar raja. Hmm. Ha? Gambar raja pun. Oh, go kata ni apa? Gambar raja timbul tu ke. Ah. Ha, boleh gambar, boleh pegai kita dah. Au diagram nya neh. Ah, diagram nya. Jadi nya bisi tusah mimet lah. Kati Bak- baka pengajar ke ngajar kita banyak nemu braille eh? Kini pengajar? Nadai. Nadai. Sidak sikit nak nemu braille. Tapi kini ke uh, caranya tadi cikgu ni kat ngajar sedang ke nak nemu braille tadi. ya ngajar sikit bakal ngajar orang biasanya minat kami main dinga aja. Okey. Tanya tadi kini cara kami kerja rumahnya saya ku cakap tanya deh. Au. Ya mereka kerja rumah bisi siko gu, cikgu kumai kami guru resource iaitu bisi bilik khas. Au. Eh, cikgu resource tu tadi kerja ya uh, transcribe atau kenyalin tulisan medak tadi ngagai tulisan braille. Mhm. Udah salin ke tulisan braille baru yang meri kita. Mhm. Udah kita ngagak ngagak udah kita ngagak sawut udah kita ngagak latihan kita meri ngoya. Mhm. Dia cikgu resource tu tadi uh, nulis tulisan braille tadi ngagai tulisan medak atau ngagai tulisan print. Au lah Dia ke pengajarnya tadi dia nyak baru baca, meri eh. ngagai guru kelas kita. Mhm. Awak ke guru kelas teh boleh ngecik. Anti belajar. anti sawat tu salah. Salah mah tulis Salah. neh, salian neh. Nama tu ketulis tu ada. Ya ya nak tahu ah, kerja mana? Ya nak tahu ubah. Au, nak tahu Ah, limpah. contoh nanti nulis dia ngi, ngija manua M A N U K. Tu- Angkat dia ngija M A N U C ko dia. Ah. Tulis M A N U C nya mah. Au, Nak tahu ubah. nak tahu ubah neh. Nak tahu. Oh, lah ke pengajar ke ngajar subjeknya tadi nemu Nemu dini penyalah kita. Ah, Nemu ya, pengurang pandai. kita. Oh. Hmm. Jadi berkenang pengajar kawa pengajar enggau nembiak-nembiak bukai maka ni bisi dak ya ngeluji nuan ke enggau kabang-kabang ke bukainya tadi. Cikgu nadai lah. Mm-mm. Nadai. Cikgu meri perangsang. Lalu cikgu madah ke sidak nembiak dalam kelas. Kita ke medak ngai belajar. Orang kena medak kak belajar. Uji kita fikir ke cikgu madah. Hmm. Kita bisi mata boleh belajar, boleh maca. Sidak kena medak tu. Nade mata kena belajar, nade mata. Nade mata kena belajar. Tang sidak kak belajar. Sidak perlu uh, nyu 2 3 kali berusaha hari kita. Nah malu kita. Ku cikgu nanya sidak ya. Jadi perangsang ke Oh, sidak jadi kan, eh? kami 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 kena medak dalam kelas jadi perangsang sidak ke medak tadi. Mm-mm. Tapi kan kawan tadi bisik ke nundik lah biasa lah ya. Bagi Okey. nembiak. Nembiak nu kita Pom amai 1 nya. pom 2. Oh. Tetapi ya ke ngau gulai ngudek ke bakiah ngudek ngai medak. Oh, Ngai medak orang balik ke dek. betul. Hmm. Amainya amainya. Jadi nyo nyo limpang ke bukai tu cik, pengajar ni. Nyo nyo nuan dia tahu bisik ke kalau bertemu dengan orang ke kalau sekolah dengan nuan sebab kini? Kala mayuh dia jadi orang besar, bisik kedak jadi DSP. Amai. Ah, macam-macam pengawak lah. Hmm. Bisik kedak bisnes. Au ni. Ah, bisik kedak bisnes kedai makai, bisik kontraktor. Hmm. Sidak pun manah ngaku lah, lepas ketemu ngaku. Au. Ingat magang sidak. Ah, nyo pulai ke jak batang randau tu tadi ha, pengajar. Kini beka persa ya ke tapi ha, bala kita, bala kita tu tadi sama kini enggak orang ke uh, orang biasa tadi. Sama, semua kertas soalan sama, nadai nadai bida. Hmm. Uh, pakai matematik, sains, nanti bisa kamar raja, sama-sama bisa kamar raja. Hmm. Mina kami tu tadi ngaga munyi ku aku tadi lah. Ngaga ngena tulisan braille. Kertas soalan tu enda disediaka sida ari Majlis Peperiksaan ataupun lembaga ataupun lembaga peperiksaan. Udah nya tadi sida bina sigi soalan braille lebuh kitai ke nyaut ne tadi kitai pun nyaut dalam braille. Munyi ku aku tadi udah kitai nyaut anjung kitai sida akan transcribe tulisan braille ngagai tulisan print ambi ke bisi diperesa sida lembaga peperiksaan. Mina kami tu tadi bisi tambah masa setengah jam. Contoh iya. Enti orang normal sejam setengah, kami dua jam lah. Enti orang normal tiga jam, kami tiga jam setengah. Bisi setengah jam lah masa tambah. Nya ngenang nuan empu tu neh pengajar neh. Laban kitai ke kurang ba ba aaa nama ba diri empu tu ba deria kitai lah. Bisi bisi ke aaa cikgu tu aaa pengajar tu tadi nuan tu tadi lah. Ngasai ke pengelemi diri dalam siti-siti subjek ngini bisi kini cikgu? Sigi bisi. Sigi bisi. Ulih nuan cerita bebagi enggau kami tu kini? Terutama dalam matematik tu tadi ne sigi uhh tusah lah laban mayuh gambar rajah kena pegai semua tang cikgu nulung kitai nangka ulih tulung cikgu ne. Yang kitai empu pun mesti ka belajar ka. Haa nya. Reti nya tadi ka faham konsep. Konsep nya tadi nyau nginjau jaku jaku Melayu tu neh pengajar neh. Konsep bekeni ke baka pecahan aaa gambar-gambar rajah pecahan ke nya neh. Au nya nya susah. Nya susah ya. Laban lebih agi enti aaa aaa kitai tu tadi aaa nama nya enda fokus munyi ke jaku orang nya neh. Enda sigi susah ataupun kitai nadai aaa pengalaman munyi ke jaku Melayu meda utai nya deh. Nyadi kitai mesti ka liat ati ka belajar tentang lebih agi aaa matematik enggau sains mene pia ke pengajar. Oh pia. Laban sains tu iya lebih kepada kepada praktikal baka ba makmal deh. Ya. Aaa ba makmal bisi aaa nama nya kajian-kajian nya tadi aaa enggau perening keni ke utai nya belaku baka moleku-moleku nya disebut kitai nya. Susah ka. Aaa susah kitai ka. Aaa keni ku bayang ke utai ke nya neh. Emm. Kita ka ngambar ke bayang ngambar ke nya neh. Kati ke sebedau tu ngujung ke randau tu tu pengajar baka pemutus peresa nyepulai ke aaa pemeri tu tadi keni bisi keni ke tau nuan bekunsi enggau kami pemutus iya tadi. Maya nya suba. Dia kumbai dia peresa awam dah masuk ku tadi ba sekula. Suba kami bedau bisi UPSR. Au. Kami bisi penilaian Pemeri lima neh. Pemeri lima. Maya tu penilaian suba kami bisi Bahasa Melayu, Matematik, Sains, uhh Geografi enti enda salah ingat maya Geografi enggau Sejarah. Uhh jadi ok lah maya nya lulus ga aku. Au mina aku enda ingat berapa berapa ulih aku empu enda ingat. Lama nya udah neh. Jadi baka nya ba menengah meh neh. Au menengah. Au laban pelaba aku uhh nuan pengajar enti nuan enda mujur ba peringkat-peringkat ke suba tentu nuan enda jadi pengajar pelaba aku diatu neh. Au pia. Tati tang uhh penguji-penguji ke bukai nya uhh bala peninga deka dikenang tuai ba tusun-susun ke bukai meh neh. Uhh ne pia iya pengajar? Pia meh. Uhh la kita keni pengajar mauh tu ulih nyadi pengajar. Uhh la kita. Aaa bala peninga din ulih ninga bekeni iya dini endur iya endur iya training dia belatih bekeni iya belatih keni iya tau aaa mujur aaa nyadi pengajar enggau bisi diploma enggau bisi ijazah ka dikenang tuai iya ka ditelak tuai enggau susun susun ke bukai aaa baka nya men nuan aaa pengajar meh aaa semampai begulai enggau aku. Betusui enggau bedua ke utai tu ba rumah panjai kitai. Enda pia ai pengajar? Aya, laku ngarap ke jaku randau tua baka tua ke becherita tua aku baka aku cherita ke aku kena meda tu ulih berjaya ulih belajar. Aku ngarap nyadi ke peransang ngagai anak-anak kitai ke bilik lansik ke bisi peluang ka sekula. Ke peluang ka belajar awak sida iya belajar bendar. Sigi agi pengajar tua jaku penudi tu baka ngagai kitai ke bansa Iban tu deh. Dari segi pelajar tu sangka aku kitai kurang nyulut ari bansa-bansa bukai. Minta ampun ke enggau bala peninga deh. Lak ke enggau cherita ketua pengajar mauh tu tadi meri peransang enggau anak biak kitai bansa. Taja pun kitai diau luar bandar, diau ba kampung jerung munyi ku utai nadai internet tang kitai aaa. Mesti ngembuan runding atau ati ke semekih enggau orang la kitai mansang tinggi sama tinggi duduk sama baruh bulih degree bulih doktor baka orang bukai. La kitai tau mansang ari pegi politik ekonomi baka orang bukai mega. Nyadi kena ku ngujung ke jaku randau jaku tenang tua ditu. Aa dulu ko meri mesej terima kasih ngagai bala peninga ku udah mending ketua enggau meda kaban aku Cikgu Mbak Lala penerbit program tu ke sehari tu. Betemu baru kitai ba susun ke penudi tu ila. Aa anti-anti meh bekeni pengajar mauh tu tau mujur dalam pelajar iya sereta ulih nyadi orang ke.